ubabuyile ecaweni icawa siyenzele wena obakhange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena icawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo sibathi ithuba ke sibulise kuwo wonke umuntu osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele nikuzo sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo insimbi yesihlanu ke ngecawa iseyibethile siyanamkela kule yanamhlanje inkqubo igama lami ke ndikusihle bonani andiyamndedwa nalomkhosi bawo masibulise ke kumama utata ubhuti nakuntangantini nakulo wonke umuntu osimameleyo ngelihlo lomvukelo wethu uKristu amen. Igama lami ke ndingu-Anelo kaMkhulu sithemba ukuthi sohlala sonke de ibe lixesha lethu lokuphuma bawo. Ewe ke bawo masibulele bawo kule vele khange usichaze igama lakho kuphela but ke asikho apho bawo bulibhalile phaa ezantsi bawo. Okay bulibhaliwe phaa ezantsi masivule ke bawo inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo bawo wethu wasezulwini yise wenkosi yethu enguYesu Kristu wena nguThixo onobukhosi wena nguThixo obawo bethu nguThixo kwizizukulwana ngezizukulwana nguThixo kwesisethu isizukulwana ingangathi kuthi Thixo kokona kukubalulekileyo oko ngoba Thixo kuye kuthi ngamanye amaxesha kwesisethu isizukulwana xa sisijonge sisifanisa nesabazali bethu ingangathi Thixo ixhomekeke kuthi indlela esiphila ngayo Thixo wethu ngokuba akusanqandwa mntu Thixo wethu onamandla sekwaphela Thixo neyokuba ithatha ilali yonke ukukhulisa umntwana Thixo wethu oyingcwele kodwa ngoku wonke umntwana uyazikhulela Thixo wethu onamandla kunjalo nje umzali angafuna umntwana uzawuchukunyiswa ngomnye umuntu Thixo wethu oyingcwele loo nto Thixo idala abantu babe zinhlaba zahlukane Thixo wethu onamandla kube nzima Thixo ukuhlalisana phakathi kwabantu Thixo wethu oyingcwele ummelwane akavani nommelwane Thixo wethu onamandla umsebenzi akavani nomnye umuntu asebenza naye Thixo wethu onamandla ngoba wonke umuntu Thixo unguzimele geqi Thixo wethu onamandla wonke umuntu Thixo uyinkosi ukuzazi Thixo wethu onamandla loo nto Thixo iyidale Thixo into yokuba sibe zintsalo Thixo wethu oyingcwele loo nto ke Thixo sisondela kuwe sisithi sicela wena ke Thixo ekusikhokeleni Thixo wethu ngoba sikhokelisa phambili umuntu ukhokelisa ubuyena Thixo wethu izidingo Thixo wethu zokuhlala Thixo wethu namandla sezabekwe emva Thixo wethu namandla ukuba into ayisebenzeli mna Thixo wethu akufanelekanga into yokuba ingenziwa Thixo wethu ukuba into isebenzela ukuhlala Thixo wethu ayisebenzeli mna Thixo ndizawusebenzela into yokuba mayincede mna Thixo wethu abanye abantu balibaleke Thixo wethu namandla siphila kwelo lizwe linjalo Thixo wethu abantu abangomba isifuba sabo kuphela Thixo wethu oyingcwele kunjalo nje bafuna Thixo into yokuba babonwe ngabantu into yokuba izinto zabo zihamba kakuhle baze balibale Thixo wethu oyingcwele into yokuba nabanye abantu badinga uncedo kwelinye icala Thixo wethu oyingcwele yiloo nto sisondela kuwe ke Thixo sithandazela esi sethu isizukulwana Thixo wethu oyingcwele ngokuba ingangathi wonke umuntu uhlele ekoneni yakhe Thixo wethu oyingcwele kunzima ukwakha Thixo wethu kunzima ukubambisana Thixo wethu onamandla yilo loo nto Thixo sisithi ngale inkonzo Thixo chukumisa isazela Thixo wethu komnye nakomnye Thixo wethu onamandla sikhumbule into yokuba ayikho into eba nenkqubela singabambisenanga Thixo wethu oyingcwele yiloo nto Thixo sisondela kuwe Thixo wethu onamandla ngoba siyayazi Thixo
ukwehlukana kwethu singabantu Thixo kungenxa yokuba amathuba amaninzi siqale sasuka kuwe Thixo wethu oyingcwele. Yilonto sisithi Thixo yehla Thixo wethu uze kuthi Thixo wethu kwenzele kube nokwakho Thixo ukwakheka phakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele. Sithembile ke Thixo into yokuba izicelo zethu yaziva Thixo wethu namandla. Yilonto sisiza kuwe, sisiza nezicelo Thixo wethu namandla, ngoba Thixo akho amathuba Thixo silale Thixo wethu ezibhedini Thixo nasemandlalweni silala kuyo Thixo wethu namandla. Inyembezi zinqumleze umbombo ngenxa yokusinda kwehlabathi Thixo wethu oyingcwele. Yilonto sisiza kuwe Thixo ngezicelo Thixo wethu sisithi Thixo zama ukwehlisa Thixo umxakathi emagxeni Thixo wethu oyingcwele, ngoba abanye bethu abakwazi ukumelana nayo Thixo wethu. Sithandazela Thixo niyo umuntu obeka abantwana bakhe phambili Thixo wethu asebenze kutshona ilanga Thixo wethu oyingcwele, kuba enqwenela into yokuba abantwana mabalale betyile Thixo wethu oyingcwele. Sibeka abo bazali banjalo Thixo wethu oyingcwele, abo bangenacebo Thixo wethu into yokuba ukuba andiphakami nisebenze icebo lawuvela kweliphi icala Thixo wethu oyingcwele. Sikho Thixo siyazibona Thixo inhliziyo zabantu Thixo zisophuka ngenxa yokungancedakali Thixo wethu oyingcwele. Sisondela ngale nkonzo Thixo sithandazela abo bantu banelo mithwalo Thixo wethu oyingcwele. Sithandazela nabalandeli bale nkqubo Thixo wethu, sisazi apho bakhoyo Thixo wethu ikhona iminqweno yabo. Ungene ngaphakathi kube ezinhliziyweni Thixo, fezekise iminqweno yabo Thixo. Xa sawubeka ilizwi lakho Thixo uzokuhlala incameni lolwimi Thixo wethu kwenzele kuvele wena Thixo, kungaveli ubuciko bethu. Sikuthembile ke Thixo ukuba uyakusenzela ngoYesu Kristu ngoku nakona phakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani sense
Ke bawo sibuyile ngoku emthandazweni. Sithabatha ithuba sisamkele ke abantu abasandula ukungena. Sisithi molweni bazalwane, molweni. Nifika kamnandi ke xa sele sisanda kuyivula ngomthandazo. Ngokusesikweni ke bawo, uyazi ke noba uyawalandela namasiko, kodwa ngokusesikweni le inkonzo siyivulile bawo, siyivulile le inkonzo. Ekuvuleni kwethu inkonzo, into yokuqala ekumele siyikhumbuze, singekaxabani kakhulu, sicela umnikelo bazalwane. Umnikelo bazalwane, sisuse uchuku ecaleni. Umnikelo bazalwane, cofa nje usubscribe. Yona umnikelo esimdingayo kuwe, cofa nje usubscribe. Mazingami eze numbers, kodwa wena usabhalwe subscribe apha kuwe. Funeka ube usubscribed ukuze sibe kanti sihamba kakuhle nawe. Ukuba ke uyakholwa ile nkqubo, sicela ucofe ulike umnikelo wakho lo. Omnye umnikelo kuze ucofe ushare ukwenzela nabanye abantu bayibone le nkonzo. Kodwa ke kuye kuthi xa uhamba phakathi kwabantu kwezi ndawo uhamba kuzo wenzela nkonzo yomlomo, kuthi icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Every day, every weekend, every Sunday, yeah, every day icawa ngentsimbi yesihlanu, icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Bawo sizawuyaphi bawo? Sicela abantu basilinde kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uMateyu kule chapter yesithandathu, ivesi ka-9 u-16 up to 18. Sizoqala ke sifunde okanye sizayifumana kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uMateyu chapter 6. Sizoqala kula vesi ka-16 siyophela kule yaka-18 emveni ke kwale ingoma. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, hallelujah, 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 oh Yesu walila. Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu isahluko sesithandathu. Sawuqala ke
kwivesi yeshumi elinesithandathu sisiya kwivesi yeshumi elinesibhozo phantsi kwesihloko esithi amalizo nemithandazo nokuzila ukudla. Matthew chapter 6 verse 16 sisiya ku-18, amalizo nemithandazo nokuzila ukudla. Ifundeka ke ngolu hlobo: xa sukuba nizila ukudla, maningabi njengabahananisi bona bamatshekileyo, kuba babenza bubi ubuso babo ukuze babonakale ebantwini ukuba bazilile. Inene ndithi kuni, bawufincile umvuzo wabo. Ke wena wakuzila, ithambise intloko yakho, ubuhlambe ubuso bakho, ukuze ungabonakali ebantwini ukuba uzilile, ubonakale kuYihlo osemfihlakalweni, aze uYihlo obona emfihlakalweni akubuyisele ekuhleni. Eli lilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ukufunda kweli lizwi ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
siza kuwe ke ngokubawo. Izothini bawo kuyo? Siza kuwe baba. Bawo, ndithabatha ithuba ke ndibulise kuye wonke umuntu osibukeleyo nasimameleyo kwiindawo zonke ke nisibukele nisimamele nikuzo ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Babo, ndinqwenele ukuqina mntu ngokuthi umqhiba wethu undawoni na, kodwa lo mhlathana besifunde kuwo okanye bekufundwe kuwo uqulathe lukhulu. Badla ngokuthi ke abakwazi ukuthetha utyebile. So Ewe tata. nawe ke apha ekhaya xa ufuna ukuzityebisela uyakubamba apho ufuna ukubamba khona. Kodwa bawo, manditsho ndithi eli xesha sikulo Ewe bawo. lixesha okuthiwa liqapho khona kuqalile nje. Okay. Kwiintsuku nje ezimbini ezintathu ezigqithileyo besisenza uLwesithathu wothuthu, Ewe Nkosi yam. apho khona ke besivula khona inkonzo lena yokuthi sihambe entlango. Ewe tata. Khona ukuze sincokole noThixo. So ke sinathi ke sizekwa mzekweni ke Nkosi yam. kwinto yamakhonke ukuthi njengobana singenile kule nkonzo yenzila okanye kolu hambo lenzila, ithetha ukuthini na okanye incwadi yengcwele ithini na. Sabaleka ke okanye sakhangelelwa le ndawo ukuthi masizame ukuncokola ngayo. Nkosi yam. Ukuzila kukuzila ukudla Nkosi yam. umhlawumbi ngenjongo ethile. Ingakuthi umhlawumbi ufuna ukubuyela kuThixo uyokucela uxolo, Nkosi yam. okanye mhlawumbi buyele kuThixo ukhangela inceba yakhe nothando lwakhe. Mhlawumbi ke ezinye incwadi onokuthi uzifunde. Ewe bawo. Ungamfunda uYoweli chapter 2, uza kubona apho emveni bana bebonile. Ewe Nkosi yam. Bathi bana xa bebuyela kuThixo babuyela ngokuthi bakrazule iingubo zabo babuyele kuThixo besenza ukuzila. Ngamanye amathuba umhlawumbi xa siyokufuna uncedo kuThixo siya ngokuzila. Ewe bawo. kuThixo sidinga ngoku ukuthi usincede. Abapostile kwincwadi yezenzo babesithi xa bezokwenza umsebenzi kaThixo bazibekele bucala bazile, kwenzela ukuthi uThixo azibonakalise ke kuthi okanye kubo ngoku ke sixelelwa ngale ndlela yenzila engaqaliyo apha. Ibiyindlela bekusenziwa ngayo ngaphambili, kwaye uthe uYesu wakuyibona wabona ukuthi aba bantu bayenza ukuqhela le nto. Ngoba sinayo into yokuthi xa siyenza into siyenze ukuqhela, siyenze side silahlekelwe nayimini yayo. Ithetha ukuthini le nto kuthi? Ngoku uYesu uthi
masingafani nabahanani Ewe Nkosi yam. okanye masingafani nabantu abafuna ukubonwa lihlabathi Ewe, ukubana bazilile. Ayithi enye iBhayibhile bazifanise namahlwempu bona kwenzela ukuthi bazobona ukuthi bazilile bona, kodwa masingafani nabo, masithi ukubana sizilile Nkosi yam. thina bantwana bahle bedinga, sibuhlamba ubuso bethu, siyithambise inhloko yethu kwenzela ukuthi singabonwa ukuthi sizilile. Lowo ukubona emfihlakalweni uThixo osezulwini asizuze yena, ngoba injongo ayikokuthi sibonwe ngabantu ukubana sikule ndlela, kodwa injongo yokuthi masizile kukuthi sifumane amandla okanye umhlawumbi siqoleleke ezonweni zethu kwenzela ukuthi uThixo abe kufuphi kuthi, ngoba enye yenjongo yokuthi singene ekuzileni kukuza kuThixo sizokucela uxolo. Athi bana uThixo xa ebona inhliziyo zethu zigqobhokile, angaboni uthuthu umhlambi, angaboni ukumathamatsheka kobuso, kodwa ajonge inhliziyo. Bantwana bahle bedinga, ithi ke umhlambi kwivesi ezingaphambili ithi bana into eyenziwa sesisandla, bantwana bahle bedinga, mayingaziwa sesi. Bantwana bahle bedinga, ithi ke loo nto umhlambi ukuzila oku kuyijeni yomntu ngamunye, singayenza sonke okanye singathi kuba singamakholwa siyi-community yabantu abakholwayo sivumelane ukuthi siza kuzila, kodwa loo nto ayithi masiyithwale enhloko le nto. uThixo umbulisa ubonani athi bana hayi kuhle ngaphandle kwale ndlela nje lena ndiyihambayo yokuzila, kanti ngokwenza njalo unciphisa umvuzo wakho, ngoba wonke umuntu unenjongo yakhe yokuthi angene ekuzileni. Umuntu unenjongo yakhe yokuthi angene ekuzileni, singayi-community okanye singasisixeko sabantu abakholwayo, kodwa umuntu ngamnye esixekweni sakhe unento ayitya emtyayo. Bantwana bahle, singangena ekuzileni kodwa xa ubuza omnye umhlawumbi uzothi ndicela umsebenzi kuThixo. Bantwana bahle bedinga, umhlawumbi omnye uzothi uThixo bendumenile okanye andisemva uThixo ehamba nam, le nto ndingena enzileni. Omnye umhlawumbi uzothi ndizokuthatha uhambo oluthile, so ndicela amandla kuThixo. Bantwana bahle bedinga, kodwa bantwana bahle bedinga into esithi siyithethe xa sihamba le ndlela siza kuba novavanyo esimane sidibana nalo. Bantwana bahle bedinga, sizaba nezinto ezimane zibangela ukuthi sibangela ukuthi sithi bana hayi masiyikhulule le ngubo yokuzila, ngoba umuntu ulingwa namhlanje. Bantwana bahle bedinga, athi xa ephuma kulena into engangenanga enzileni, bantwana bahle bedinga, engangenanga enzileni, athi xa ephuma kulena imeko aphinde angene kwenye, athi xa ephuma kulena aphinde angene kuleya. Bantwana bahle bedinga, athi xa ingena kulena inzila okanye xa ingena enzileni zisuke zibe ninzi, ngoba uSathana uyayazi amandla enzila. Yile nto wathi wodibana noYesu, bantwana bahle bedinga, ezilile wamvavanya ngandlela zonke, ngoba uyayazi ukuthi enzileni akhona amandla. Bantwana bahle bedinga, so ke xa singena enzileni, bantwana bahle bedinga, masazi ukuthi bantwana bahle bedinga siyothatha amandla. Bantwana bahle bedinga, siyothatha izinto, siyothatha imfihlo okanye sizibekela bucala ukuze sincokole noThixo. Bantwana bahle bedinga, sazi bantwana bahle bedinga, okanye asixelele ukuthi ufuna ukuthini ngathi. Bantwana bahle bedinga, kwindlela esizihambayo nakwizimeko okanye nakwizinto ebesixakeke kuzo, sithi xa siphuma sifumane izisombululo kwizinto besingena sisombululo. Bantwana bahle bedinga,
bedinga umhlambi amehlo ethi ebevaliwe kwizinto ezithile bana bakhe bedinga sifumane bana bakhe bedinga ukutyhileka nokuvulwa kamehlo ethu ngoba silawusa kanye sinyamezele bana bakhe bedinga ukuzila asafana nabahananisi sangena esitalatweni sathi bana ndizilile mna bana bakhe bedinga umhlambi uthi xa uhamba okanye xa udibana notshaba lakho bana bakhe bedinga uthi ndilinde de ndiphume emzileni bana bakhe bedinga umhlambi ufuna ukoyikwa wena ngoba utshaba lakho liyayazi ukuthi unzila into enjani na leziphumo zokuthi zizile eyona nto ebangela ukuthi xa ubona imeko isiza phambi kwakho inkulu ufune ukuyithreatenisha ngokuthi wena uzilile mama kuyadinga umvuzo wakho usenokwenzeka ngokwenza njalo uyawufinca wena ngoba ukhona okwazi ukubona emfihlakalweni mama kuyadinga okwazi ukubona izinto esizicelayo mama kuyadinga umhlambi singena enzileni ezinye izinto esizicelayo singakwazi ukuzicela ncaxasana mama kuyadinga sithi xa sizama ukuzicela sibindeke ngoba zisifixanisele nodonga mama kuyadinga kodwa lowo ukwazi ukubona emfihlakalweni mama kuyadinga athi bana xa ejongile amkhuphe umuntu wakhe ngoba uhleli emzileni bana bakhe bedinga ukuzila ke bana bakhe bedinga ayikho kuzila kodwa uzile ukudla ukuthi mawungene bana bakhe bedinga nzulu elizwini uthandaze bana bakhe bedinga kwenzela ukuthi izinto ezingatyhilekiyo bana bakhe bedinga ikuncede incwadi nomthandazo ukwazi ukuziqonda ukwazi nokuzibona ezinye ukwazi nokuva uThixo uthini kuwe bana bakhe bedinga ukwazi nobathi ukhuphe zonke okanye bana bakhe bedinga uvale indlebe ezibangela ukuthi uThixo ufuna uthatha unyawo ubheke phambili likubuyisele emva ngoba bana bakhe bedinga indlebe zakho zirhewula yonke into amehlo akho ajonga yonke into bana bakhe bedinga inyawo lakho bana bakhe bedinga lihamba yonke indawo bana bakhe bedinga sonke masithi xa singena bana bakhe bedinga kulenzila singene sinenjongo bana bakhe bedinga ngoba bana bakhe bedinga umhlambi ubuqhela ukungena inzila kwinsuku ezingaphambili ingakuncedi wena kodwa kulonyaka awuthi xa ungena okanye kule season mawuthi xa ungena uthi xa ungena ungena unenjongo kwenzela ukuthi ingafani naxesha eligqithileyo ngoba injongo yakho itshintshile ngoku bana bakhe bedinga nendlela owenza ngayo itshintshile ngoku bana bakhe bedinga masingeneni ke bantwana bethu okanye bazalwane abathandwa inkosi singene bana bakhe bedinga siyazi eyona nto siyifunayo sazi ukuthi bana bakhe bedinga siza kuzila sihlambe ubuso bethu sibuthambisile ubuso bethu bana bakhe bedinga sithule bana bakhe bedinga singafuni ukwaziwa ngabantu abaninzi okanye singafuni ukwaziwa lihlabathi ngoba ukwenza njalo bana bakhe wenza okanye bana bakhe bedinga umuntu angalizuza lonke ihlabathi alahlekelwe bana bakhe bedinga nguThixo alahlekelwe ngumvuzo wakhe masithuleni ke bana bakhe bedinga singeneni enzileni singeneni ekumfuneni uThixo usizakwazi ukuthi simfumane ngoKristu Inkosi yethu amen
Sithatha ithuba ke sibulise kwakhona kubantu bonke abasibukeleyo kwindawo zonke basibukele bekuzo, abantu abasimameleyo kwindawo zonke abasimamele bekuzo. Sikwincwadi kaMateyu chapter 6 verse 16. Xa sukuba nizila ukudla ningabi njengabahananisi, bona bamatshekileyo, kuba babenza bubi ubuso babo ukuze babonakale ebantwini ukuba bazilile. Inene ndithi kuni, bawufinxile umvuzo wabo. Bawo okwam kukuthi inqine nje lamazwi ndakugqiba ke ndihlale phantsi njengokuba sendihleli phantsi. Bawufinxile ke, bawufinxile umvuzo wabo. Ubuxhakaxhaka beteknoloji bulwa nathi namhlanje, ubuxhakaxhaka. Bawufinxile umvuzo wabo. Sibalisela ke okanye uYesu apho sifundisa ngokuzila ukudla. Uyihlo obona emfihlakalweni akubuyisele ekuhleni. Kukho ke laa vesi uthandwayo kakhulu, le yala mama wayengavakali noba uthini kuthini. Abantu abaziqhelileyo izinto okanye abazaziyo izinto bathiwa susa isele esinxilisayo emlonyeni wakho. Kodwa ngenxa yokuba abantu babengawuva umthandazo walo mama, uThixo wawuva yena umthandazo, wamvuza ekuhleni. Ingangathi apha bawo kuzanywa nje ukugxininiswa loo nto. Owakho umthandazo awaziwe nguwe noThixo, ngoba kakade ukuthandaza kona bawo kumela kuphakathi komntu kwakunye noThixo. Qha ke ngenxa yokuba abantu bayakholwa kukubonwa ngabantu, uzawuva abantu sele bethandaza ingangathi bathandazela ukuviwa ngabantu ukodlula ukuviwa nguThixo. Loo nto ke eyayigqithe nasekuzileni ukudla, ngoba inyaniso emsulwa mfuka mnguni, akekho umuntu oza kubona into yokuba khange udle namhlanje. Izawusuka kuwe uchazela abantu into yokuba namhlanje sukele ekuseni liyatshona ngoku ilanga khange ndidle. Abantu bona abayazi into yokuba ubudlile okanye khange udle. Yintoni ke ngoku le nto ibangela uthi xa uzilile ufune ukubonwa ngabantu? Ngoba umthandazo uphakathi kwakho kwakunye noThixo. Mhlawumbi esenza le warning nje uThixo into yokuba umvuzo wakho ngokuzenza umatshamatsheke apha ebusweni, ngokuzenza ubonakala unxunguphalo ngento othathe isigqibo sokuba uza kuyenza, ngoba khona umehluko wokubulawa yindlala mfokamnguni. Khona umehluko wokungabi nanto okubangela into yokuba ngenxa yexesha elide yokungabi nakudla kubonakala apha ebusweni into yokuba ikhona ingxaki, ade umntu obulawa yindlala kucela ukutya kwabanye abantu ngoba
le into akayikhethanga, kodwa abantu abadisayidileyo bathatha isigqibo into yokuba ngoku ngenxa yokuba ndifuna into ethile, bantwana abahle bakaThixo, mna ndizawuzela ukudla ngesigqibo asithathileyo ngokwakhe, ahambe ayosipapasha phakathi kwabantu, okanye aqale ibe nguye kuqala oza kuthi khulubembe phakathi kwabantu, bantwana abahle bakaThixo, ukwenzele abantu bambuze into yokuba yintoni ingxaki, bantwana abahle bakaThixo, ngenxa yokuba ebefuna le nto ukuyikhupha, abonwe ngabantu into yokuba yena uyakwazi ukuzela ukudla. Hayi, kaloku mna ndizilile, ngoku indlala iyandibetha, kodwa lo mntu efrijini yakhe igcwele kukudla, bantwana abahle bakaThixo, ngoku ufuna ukusizelwa ngabantu ngesigqibo asithathileyo ngokwakhe, bantwana abahle bakaThixo. Loo nto ingangathi kum fokamnguni akasathandaze Thixo lo mntu, kodwa ufuna ukubonwa ngabantu into yokuba mna ndinako ukudla, qha ndikhethe into yokuba mandingakudli namhlanje. Loo nto ithi umvuzo wakho uzawufumana apha ebantwini. Ngoba kakade wena le nto ingangathi uyenzela abantu, ngoku uThixo uzawubuya umva yena athi umvuzo wakho uwufincile. Loo nto ithi masiziqaphele izinto esizenzayo, kunjalo nje masiqaphele ngakumbi izinto esikhethileyo ukuzenza, bantwana abahle bakaThixo, ngoba akunyanzelekanga wonke umntu makazele ukudla. Iba sisigqibo sakho eso sithathayo yokuba namhlanje ndizawuzela ukudla. Loo nto ithi qaphela ke into yokuba isigqibo sakho mawungasipapashi ebantwini, bantwana abahle bakaThixo, ngoba loo nto izawubangela into yokuba umvuzo wakho uhlale ebantwini. Zanto zazifumana ngenxa yokuba wena uye wazila iintsuku zantathu okanye iintsuku zasixhenxe. Izanto zazifumana ngumvuzo wakho lowo, ngoba wena uhambe wome ebantwini into yokuba ndizawuzila iintsuku zibe sisixhenxe, bantwana abahle bakaThixo, kuze kuthi ngosuku lwesithathu ulale ebhedini. Bantwana abahle bakaThixo, umane ufowunela abantu into yokuba babazokubona ngongangathi ngumntu lo osisigulane ngesigqibo esithathwe nguwe. Into azayifumana ebantwini ngumvuzo wakho lowo. Ungothuki xa ungayifumani le nto ubuyicela kuThixo, ngoba ukuzila kwakho akubonwanga nguThixo, wena ubuthathile wakusebantwini. Ngoko ithi loo nto ziqaphele izigqibo ozithathayo, into yokuba uzithathela bani, ngoba ihloko ndiba lona likunika izandla kuphela, lakugqiba liguquke lithi khanimjonge uske wabhitya le nto yakhe yenzila. Bantwana abahle bakaThixo, kanti kufanelekile into yokuba ukuba iyabhityisa le nto yenzila mfokamnguni, abantu mabaske babuze into yokuba uske kutheni waske wabhitya nje, bangayazi nokuba yintoni. Ibe wena isisigqibo oye wasithatha into yokuba mna ndifuna ukuqhagamishelana noThixo wam. Abanye abantu bayawubona iziphumo, mhlawumbi bawuqhwaba izandla ngelo xesha into yokuba kuba bebona into yokuba noko besimbona into yokuba yeyona nto beyinqwenela le, uthi wakuyifumana kube ngona baqhwaba izandla, ube wona umvuzo kaThixo kube lilixesha lokuba makawubeke ekuhleni. Bantu abazaziyo iiprocesses zikaThixo, bantu abaqinisekileyo into yokuba izinto zikaThixo zihamba njani. Loo nto izinganibhidisi nicinga into yokuba niziqhelile nide nenze kuba nifuna ukubonisa abantu into yokuba izinto thina siyakwazi ukuzenza. Loo nto izawubangela into yokuba umvuzo wakho ube kwaba bantu ufuna ukubabonisa. Uba ufuna bangcungcutheke abantu kuba bengayazi inkonzo, uba ufuna bangcungcutheke abantu kuba bengayazi into yokuba kuzilwa njani, ukungcungcutheka kwabo kuza kwenzeka kona, kodwa uzuyazi into yokuba ngumvuzo wakho lowo. Le nto uyifunayo okanye le nto ufuna yenzeke ebantwini iza kwenzeka yona, kodwa uzuqiniseka into yokuba ngowona mvuzo oza kuwufumana lo.
ngoba uThixo yena uyayibona into yokuba le mbudede uyenzayo uyenzela abantu awuyenzela uThixo. Loo nto uzawuthi le nto inqwenelayo ukuba mhlambe ufuna ukulandelwa lihloko ndiba labantu likulandele ihloko ndiba labantu, kodwa ngaphakathi ubuyazi into yokuba umthandazo wakho awukaphenduleki wona, kodwa ukulandelwa kwakho ngumvuzo wakho lo. Umvuzo wakho lo. Ngoba uyawufinca ukuthanda abantu, kuyawufinca umvuzo kaThixo. Bantwana abahle bakaThixo, ukuthanda ukunconywa ngabantu ngezinto othi uzenzela uThixo zizinto ezo ezibangela uThixo abuyise unyawo, athi wena soyifumene yonke lonke uzuko olufumene ebantwini, andikwazi into yokuba ufuna ntoni kum. Abuye umva uThixo usheke umokamokana wedwa nesazela sakho. Ewe abantu bayamthanda bona mfo kaMnguni, ewe abantu kunjalo nje xa ndithethayo bayamamela, kodwa ikho le nto ingadincedakale. Ulibali into yokuba wena xa uzilile uyamatshamatsheka, abantu bakubone ubabalisele nokuba kuzilwa njani. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko sizokuthi le nto uyenzayo ufuna ukunconywa ngabantu, baza kuncoma abantu, kodwa izawuphelela kuloo nto. Unconywa ngabantu ngowona mvuzo oza kuwufumana. Ithi loo nto thina masijonge into yokuba sisebenzisana njani noThixo, singajongi mfo kaMnguni into yokuba sisebenzisana kanjani noThixo kwakunye nabantu, ngoba ekugqibeleni loo nto izawusibangela sibhekabheke. Bantwana abahle bakaThixo, ilishwa lelokuba abantu bayakhawuleza uqhwaba izandla usondela apha ebantwini, uThixo abuye umva, ngoba wena awukabikho ready into yokuba lo msebenzi uwenzela uThixo, usafuna ukuwenzela abantu. Ithi loo nto ukuba usenzela abantu uyahanahanisa wena, ukuba usenzela abantu uyahanahanisa wena, ukuba usenzela abantu uyahanahanisa wena. Ngoko ithi loo nto abantu abazuyibona namhlanje, kodwa iziphumo zizawuchaza into yokuba umvuzo wakho ibikuqhwatyelwa ngabantu. Yange izinto zethu esizenzela uThixo singazenza ngale ndlela esimela siyenza ngayo. Bantwana abahle bakaThixo, singafuni ukuqhwatyelwa kakhulu ngabantu. Izinto esiziphiwe nguThixo yanga singazenza ngendlela ekufaneleke ngayo. Bantwana abahle bakaThixo, siye sibone mfo kaMnguni umntu selenceda umntu kweli xesha lethu, athi uThixo uye wandithuma into yokuba mandiyomnceda abantu abathile. Ugqiba uphatha ifowuni yakhe abaveza aba bantu abancedileyo, athi jonga umsebenzi kaThixo, afumane i-likes ne-comments ezimnandi pha kwi-social media. Oyena nto mhlawumbi esizama ukuyichazela into yokuba laa nto ifumana pha kweza comments ngoyena mvuzo wakho lo. Angangakuvuza uThixo ube wenze into entle, ngoba yona into entle mfo kaMnguni yinto entle uzabe uyenzile. Kunjalo nje abantu bafumane bade bakuthandazele nokuthandazela, kodwa ngenxa yokuba wena batsho nokutsho God bless you, kodwa wena ngenxa yokuba ufune ukubonisa ihlabathi iphele lapho, obona mvuzo wakho ibe ngula God bless you. Ithi loo nto uba sisebenzele uThixo masisebenzele uThixo, singasebenzele uThixo sisebenzele nabantu. ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? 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 Mama songena
mhlawumbi ndikuva rongo, Ewe tata. mhlawumbi sendlebe zam zithanda ukuva izinto ezingavuwayo. Ewe tata. Yandibaleka ke igama le-discipline Tata. ngesintu, kodwa ingangathi uthi kum ukholo Ewe tata. alubalulekanga ncam enkonzweni yemizila, Ewe tata. kodwa eyona nto ikuncedayo emzileni Ewe tata. kuba ube discipline. Ewe tata. Ewe tata. Ukholo mhlawumbi alubalulekanga ncam, ngoba uzawukholela ukuthi Thixo uzandigcina kule ndlela Ewe tata. yokuphumela ngaphaya. Akugcini uThixo, Akugcini uThixo. kodwa i-discipline Ewe bawo. ngeyona nto ibalulekileyo xa ungena kule nkonzo. Mosi, esi sigqibo usithathe intentionally, Nkosi yam. awutyhalwanga ngasemva Ewe bawo. okokuba ngena kule nkonzo yemzila, kodwa uvume wena ukuba ngizokungena kule nkonzo. Fike ngexesha lokutya ilantshi baqhaqhe izikhaftina zabo abantu, Ewe bawo. hlale nabo etafileni, Ewe Nkosi yam. kudliwe izikhaftina. Atho beqhela ukuqhekezela, athe kunika uthi hayi noko namhlanje Ewe bawo. ndihluthi, okanye usuke usithathe kuwe, ngoba le nto ihamba nediscipline. Ewe bawo. Kukuwe ke ukuba uzokuthi xa ekunika usuke uthi hayi fondini, Nkosi yam. ndizilile ngoku, kuba funa ukubonwa wena njengekholwa Nkosi yam. eligqibelele kuwe. Likuwe loo nto, Kuwe loo nto. kodwa le nto ihamba nediscipline. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga uthi umhlawumbi ukuba uyahamba endleleni, Ewe, bantwana tata. bahle bedinga uxokelwe ngumlomo, bantwana bahle bedinga kuba ebeqhelile kakade uqweba, udlile ungadlanga. Ewe, bawo. Suke umntu akubone namhlanje, bantwana bahle, ngoba usathana ungena ngandlela incinci emntwini. Ewe, Athi Nkosi umntu, yam. hayi mani bani usuke kwathini umlomo wakho waqweba, hayi kaloku ndizilile Nkosi mna. yam. Abantwana bahle bedinga ngoba ufuna ukwaziwa kule ndlela uhamba kuyo, ngangomzuzwana nje olahlekelwa yidiscipline. Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga angenelele apho usathana. Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga uqhwatyelwe ngabantu ukubona wena ulikholwa eligqibeleleyo, kanti uThixo yena unciphisa umvuzo wakhe. Bantwana bahle uphinde udibane nomnye. Bantwana bahle bedinga usuke wavutha. Bantwana bahle bedinga ekuhlabeleleni. Bantwana bahle bedinga usuke wavutha ekushumayeleni. Usuke wathandaza wanechatha. Bantwana bahle bedinga uThixo uyakusebenzisa. Nkosi yam. Kaloku ndizilile mna. Ndizilile Bantwana bahle mna. bedinga kuba ufuna ukubona uzilile. Bantwana bahle bedinga angenelele apho usathana uqhwatyelelwe ngabantu, ngoba ulahlekelwe umzuzu nje omnye Idiscipline, yidiscipline. tata. Abantu bahle bedinga athi umlingani wakho okanye abantu befamily bahle bedinga bebeka ukudla, hayi ndizilile mna, akufanelanga ukuthi ndiyayenza into ethile, akufanelanga ukuthi ndiyatya, kanti usathana ungenelele apho anciphe amandla kaThixo. Ezinye izinto azidingi
ziyakholwa kodwa zidinga ukuthi uzinqande wena. Abantu abahle bedinga ungenzi nje, ungathethi nje. Abantu abahle bedinga umhlambi ekuthetheni kwakho. Abantu abahle bedinga uzokufumana ihlokondiba labantu. Abantu abahle bedinga uzokufumana ukuqhwatyelwa. Abantu abahle bedinga uzofuna okanye uzofumana ukuphakanyiswa ngabantu. Abantu abahle bedinga asuke uThixo anciphe yena ubuthixo bakhe. Abantu abahle bedinga ngoba ufumene umvuzo wakho. Abantu abahle bedinga awukwazi ke abantu abahle bedinga uzifumana zembini nguThixo okanye ngabantu. Abantu abahle bedinga asikwazi ukuba mbini esibayeni esinye. Abantu abahle bedinga nguThixo ngabantu. Ukuwe ke ukubona ufumana abantu, ukuwe ukubona ufumana uThixo. Kodwa yinto abantu abahle bedinga ebalulekileyo. Abantu abahle bedinga ayilokholo ncakasana. Abantu abahle bedinga kodwa ukuzinqanda ezintweni, ukuzirhwebula ezintweni. Abantu abahle bedinga ezizokubangela ukuthi uveze imfihlo yakho. Ayiloxesha lokubana uveze imfihlo yakho. Abantu abahle bedinga umhlambi ukuveza imfihlo yakho iza kuba semveni okubana abantu abahle bedinga uphumile enzileni wayiphendula uThixo umthandazo wakho ukwenze ukhuthaze nabanye abantu. Abantu abahle bedinga uthi bana amandla enzila nanga ndiwaphethe ngesandla. Abantu abahle bedinga nanga amandla enzila. Abantu abahle bedinga ndihamba nawo. Abantu abahle bedinga nanga amandla enzila ndisidla wona ngoku. Nanga amandla enzila ndiqhuba wona ngoku. Ngoba uThixo obonakala emfihlakelweni. uThixo abantu bedinga wathi bana saba discipline endleleni yenzila. Wasiyavuza yena uThixo. Bawo mhlawumbe yona nto abantu amabayiqhwabele ngobuhle obu kulapha ebusweni bakho. Mhlawumbe eyona nto abantu mabayiqhwabele kuba bakubona into yokuba ufanelekile. Mhlawumbe eyona nto abantu bekumele bayayiqhwabela kukubona ubuhle bukaThixo apha kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, nawe futhi uthi uThixo uyandithanda mna. Ubuzazi wena ngaphakathi into yokuba sendiyeke nokutya. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ikhona le nto endiyifunayo kuThixo. Ithi loo nto xa uthetha noThixo abantu mabangakwazi into yokuba wena uthetha noThixo, ngoba isigqibo sakho sangoku kukuba uthethe noThixo. Abantu mabangade bakuthandazele kule nto othi uyayithandazela, ngoba yiloo nto izawuthi wena ufuna ukuncedwa ngabantu ude wamdela noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uthi uThixo qhubekani mani nithambise. Siyasazi uThixo into yokuba zikhona izinto esizithambisayo ezisibangela sibe bahle ebantwini. Uthi uThixo qhubekani naloo nto. Abantu imbonakalo yakho yangaphandle mabangacingi into yokuba iyafana nembonakalo yangaphakathi. Kunjalo nje ngaphandle hlala umdumisa uThixo. Sele usekoneni ukuloo nto ukuyo ume uthi uThixo undenze ndamhle. Ube wena uqhubeke usithi Thixo uyandazi into yokuba isicelo sam siyintoni. uThixo uza kumamela wena ngoba uyazazi izinto ezikaThixo zithethwa noThixo. Ezabantu kukujonga nje imbonakalo yangaphandle. Ungenza uThixo iqeleko mani. Umenza uThixo abe akwenze ube ngumntu ombi. Kodwa uThixo wakudala wakunika neziqholo zokuthambisa into yokuba ube mhle phakathi kwabantu. Ngoku abantu bathi bakuzila bamenza uThixo into embi, into eyenza abantu bathi khulubembe phakathi kwabantu. Kodwa uthetha noThixo. Xa uthetha noThixo amandla akho ayabonakala phakathi kwabantu. Loo nto abantu bacingile yokuba uThixo uyamnceda laa mntu. Ube wena uqhubeka uthetha noThixo ecaleni lakho. Uthina masingathi sithi siyakholwa mfo kaMnguni kodwa ubuso bethu buthi asinayo uThixo. Aze yena uyihlo obona okwenzeka emfihlakalweni Nkosi yam, akuvuze. Aze yena babo uyihlo obona okwenzeka emfihlakalweni. Sifundiswe
phanga phambili kule chapter ukuthi ngena egumbini lakho bantwana bahle bedinga uthandaze. So ithi lonto bantwana bahle bedinga akudingekanga ukubana ubonwe ngabantu, akudingekanga bantwana bahle bedinga ubonwe, bantwana bahle bedinga sisizwe, akudingekanga bantwana bahle bedinga ukuze ube uyakwazi ukuthandaza, ngoba bantwana bahle bedinga xa sithandaza thina bantwana bahle bedinga sithandaza phambi kwabantu, sikhangela bantwana bahle bedinga azokuthi akholise athambise inhliziyo zabantu, bantwana bahle bedinga kwenzela ukuthi abantu bazomane bencwina aphe xa uthandaza. Bantwana bahle bedinga sithandaza okanye sikhangela amagama bantwana bahle bedinga azokunga ngathi athambisa inhliziyo kaThixo. Bantwana bahle bedinga ungu-Alpha wena, bantwana bahle bedinga ungu-Omega wena, bantwana bahle bedinga usisiqalo wena, usisiphelo, kanti lo magama awasuki ezantsi enhliziyweni. Kanti xa sihleli bantwana bahle bedinga emfihlakalweni, bantwana bahle bedinga silibala nokubana ungu-Alpha ungu-Omega, sisuke iinyembezi zona ibe zizo ezithethayo, bantwana bahle bedinga ibe zizo ezithandazayo. uThixo bantwana bahle bedinga okwazi okanye ojonge ezantsi enhliziyweni afunde inyembezi zakho, afunde inyembezi bantwana bahle bedinga inyembezi bedinga zithi xa zisihla inyembezi bantwana bahle bedinga azicholachole uThixo, azikhongoze ngesipotile sakhe samazulu, bantwana bahle bedinga athulule intsikelelo yakhe phakathi kwabantu. Ngaba nguThixo ovuzayo lona, bantwana bahle bedinga nguThixo lona ovuzayo, kodwa wena ufuneka bantwana bahle bedinga uhlale emfihlakalweni, bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga amajoni bantwana bahle bedinga ahlala enkampini yawo, bantwana bahle bedinga alususwe ebantwini, kodwa bantwana bahle bedinga amandla awo sizawababona ngexesha lemfazwe. Unjalo ke noThixo bantwana bahle bedinga xa sihleli emfazwe okanye xa sihleli emfihlakalweni asivuze emfazweni, sikwazi ukunqoba, sikwazi ukumelana nezinto ezibekiweyo phambi kwethu. Mhlawumbi bawo eyona nto enye sifuneke siyiqaphele into yenza emfihlakalweni, obona emfihlakalweni akubuyisele ekuhleni. Ngoku kuyakwazi into yokuba ekuhleni abantu bamise into yokuba mna ndizilile mna, okanye kuyakwazi ukuthi ekuhleni xa izinto zihamba kakuhle athi umuntu kaloku mna ndiyazila, kanti emfihlakalweni izinto azenzayo azithetheki. Bantwana bahle bakaThixo athi oyena umntu ozenzayo izinto zikaThixo emfihlakalweni azibone uThixo ezonto. Bantwana bahle bakaThixo ze kuthi ke xa uqhayisela abantu ngezinto ekuhleni ulumke into yokuba uThixo ezuzenza emfihlakalweni uyazibona kwazona. Kunjalo nje it's a matter of time xa siboleka esilungwini, it's a matter of time phambi koba uThixo izinto zakho zemfihlakalo aziveze ekuhleni. Lumka ke into yokuba ungaqhayisela abantu ngezinto zikaThixo, kanti emfihlakalweni awenzi izinto zikaThixo, ngoba uThixo uyabona emfihlakalweni. Bantwana bahle bakaThixo uThixo uyabona emfihlakalweni. Loo nto igade eyona nto oyenzayo emfihlakalweni. Loo nto ingangathi ithi mfo kaMnguni imfihlakalo yeyona ebalulekileyo kunezinto ezibonwe ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo izinto ezenziwe ekhusini zezona ezibalulekileyo kunezinto ezenziwa ngabantu, ngoba uThixo ubona emfihlakalweni. Bantwana bahle bakaThixo kukho abantu abanceda abantu ugqiba bazifihle bona bangabonakali ebantwini, kodwa kukho abantu aboleka umntu i-50 cent agcwale isitrato sonke. Kunjalo nje nehlabathi
uyazi loo nto, kanti emfihlakalweni kukho abantu abangcungcuthekayo ngenxa yakhe. Azoyena uyihlo obona emfihlakalweni azithathe izinto azibeke ehleni, athi mjongeni umntu wenu, yewa nanku yakhe ngulo benicinga nimthembile, kunjalo nje ngulo benicinga nimqhwabela izandla. Loo nto ithi zijonge izinto ozenza emfihlakalweni, okanye izinto ozenza emfihlakalweni ingangathi zezona ezibalulekileyo, ngoba uThixo esimkhonzayo uyayibona imfihlakalo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje wena ekugcineni kwakho lumke into yokuba ungasizelwa ngabantu, gcina emfihlakalweni, ngoba uThixo izinto zakho ezisithakeleyo uyazibona uThixo. Ngoku ucinga into yokuba izinto azihambi kakuhle, ngoku sizokuthi uThixo uyazibona ezo nto. Ngoku ucinga into yokuba zonke izinto ingangathi azinaze ziphinde zijike, sizokuthi namhlanje le mfihlakalo kuyo uThixo uyakubona. Kunjalo nje bazalwane, ithi wena qhubeka uthetha noThixo emfihlakalweni. Abantu bona uyababona ngelinye ixesha, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku imfihlakalo yeyona ibalulekileyo, nezinto zenza noThixo emfihlakalweni zezona nto uThixo aza kuvuza ngazo ekuhleni. Lilizwi lenkosi eli eliviwe bobumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyayelwa ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
bawo Masinikele ke ngoku. bawo Masinikele. siyacela ukuthi bawo manje bawo maniqala lapha manje Okay. hayi ndibulile mandamkele i-members ezintsha babo Molweni members. siyanamkela sibulele ke nabo basebenzayo babo ngecathi bana bayasebenza abantu sithi i-ground work Yeah, ground work iyaqhuba. bayasebenza abantu so asikwazi ube ngathi asiboni xa kusenzeka umsebenzi omhle so siyabulela kakhulu ke ngokuthi nisincede apho khona singakwazi ukufikelela khona nina nifikelele funeka ke iyofika nakasoTshangane. Okay. Noba kuphi kaSoTshangane iyofika apho kaSoTshangane. Siyacela ke uba awukasubscribe sicela usubscribe ucofe ulike uba sowusubscribile ucofe ushare kwenzela ukuthi uyithumele ke kwaSoTshangane apho nalapho ke mhlawumbi uba uyile ke wena ke physical kwaSoTshangane uchaza ubana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube ngentsimbi yesihlanu ngecawe izobe ibhexeshwa okanye ibhexeshwa ke kulo mzalwane wakabonani ngamanye amathuba ke uyafumana umbhaqa shem ehamba nam nangamanye ke amathuba ke bawo ke ngoku emveni koku sibheka Bawo kuyenzeka ke into yokuba uyiphose icawa yabantu abangacawiyo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Loo nto ayithi uphosiwe icawa ngoba le icawa yabantu abangacawiyo ekugqibeleni. Icawa yabantu abangacawiyo ihlala ikhona yona. I-episode ibantsha ngecawa ngentsimbi yesihlanu kodwa ke ungamane ukhetha up ezinye ii-episodes. Bawo masivale bawo. alaba fefele inkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumela phakathi kwethu sonke idibwe inkosi izolanda ibandla layo kwesibini uKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo ifikelela esiphelweni. Masibulele kumntu wonke ke oye wasibukela kumntu wonke oye wasimamela kwade kwaleli thuba. Masiphinde sidibane kule veki zayo futhi igama lam uSihle Bonani bendihamba ke nalo mkhonzi Anele waKaNguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni enkosi. God bless. Awafuthi. amen. Papa, you, Papa, Take three. you, Papa.